iyi mwumva ni radiyo y'ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Nongeye kubasuhuza muri kumwe na Venuste Nshimiyimana. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104.3, naho mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Mu Bufaransa kuri uyu wa kabiri urukiko rusesa rurafata icyemezo cya nyuma ku rubanza rw'iraswa ry'indege wahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana. Hashize imyaka 3 inyeshyamba za FRN zigabye ibitero ahitwa mu bwiye y'abaturage bakuye mu byabona n'ubu ntibarabona aho bacumbika. Ziraza ziradutera mu mudugudu wa Rwamisave. Abasirikare rero baje mu gitondo basanga turacyariho, baratubwira ngo nituhaguruke tuve mu ngo ngo tugende tujye mu mudugudu wa hano ku Gikungu. Leocadia Bondo, umwe mu baturage bavanywe mu byabo, warutuye mu mudugudu wa Rwamusave muri Tanzania. Abarundi bagera kuri 350 bari barahungiye muri icyo gihugu kuri uyu wa kabiri barasubira mu gihugu cyabo. Ayo makuru kimwe n'andi avugwa hirya no hino ku isi ni mu kanya, mugume ku maradiyo yanyu. Duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi mwateguriwe kandi mugezweho na mugenzi wacu Aloyizi Bigirimana. Aloyizi, wiriweho? Mwiriwe Veniste. Tuyahere muri Afrika. Muri Sudani abajeje umutekano ejo ku munsi wa mbere bararashe bongera barica abantu babiri bari mu myiyerekano yiyamiriza kudeta yakozwe n'abasirikare mu mwaka uheze. Bongeye gufata abantu batari bake mu baharanira intwaro ya demokrasi nk'uko byavuzwe n'abaganga batabara ahabereye ubwicanyi. Iyi myiyerekano y'urutavana ko muri Sudani yatanguye kuva abasirikare bafata ubutegetsi ku nguvu ku itariki ya 25 z'ukwezi kw'icumi umwaka uheze. Abafuye ejo ku munsi wa mbere bongereje igitigiri c'abamaze kwicwa muri iyo myiyerekano bashitse kuri 81. Ejo ku wa mbere ibihumbi by'abanyagihugu bihereje amabarabara ku mugwa mukuru Khartoum no mu kindi gisagara ca Omdurman. Abandi bagaragara no mu gisagara ca Port Sudan mu buseruko bw'igihugu hamwe no mu burengero bw'intara ya Darfur nk'uko abavyiboneye babivuze. Mu makungu naho Irani ejo ku munsi wa mbere yavuze ko kumvikana ku gusubira mu masezerano ya nucleaire yo mu 2015 n'ibihugu rutura bisa n'ivyarangiye, ariko ishimika ivuga ko ibihano yafatiwe bikwiye guhagarikwa muri iki gihe cy'ibiganiro biriko bibera i Vienne muri Autrichia. Inyuma y'amezi ibi biganiro bimaze, umukuru w'igisata ca kidiplomasiya mu muryango umwe bwa Buraya Josep Borrell yavuze ko yizigiye ko amasezerano mashasha agiye gufundikwa. Yabivuze ahejeje kuvugana n'umushikiranganje wa Irani ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu. Ibiganiro birimwo Irani, Ubwongereza, Ubushinwa, Ubufaransa, Ubudagi n'Uburusiya hamwe na Leta Zunze za Amerika, ariko ikaba yaserukiwe n'ivyo bihugu. Amasezerano yashitswe ko mu 2015 yakomorera Irani gukugwa ko ibihano, ariko nayo yasabwe guhagarika programme yayo ya nucleaire. Ariko Leta Zunze za Amerika yaciye iyidohoramwo mu 2018 ku butegetsi bwa Donald Trump, kandi icisubizaho ivyo bihano bica bituma Irani tubahiriza ivyo yari yemeje. Washington, ijwi rya Amerika. Uburusiya hamwe na Ukraine birabandanya bivugwa cyane mu makungu. Uburusiya bwavuze cyo ku munsi wa mbere ko bugumije buguruye imiryango y'ibiganiro ku ruhagarara bufitaniye n'ibihugu byo mu burengero. Bwavuze kandi ko imyimenyerezo ya gisirikare igiye guhagarara kandi ko icuka kibi kuri Ukraine kigiye gucureha, mu gihe abategetsi bo mu bihugu byo mu burengero bw'isi bagabishije ko ku munsi wa gatatu ejo Uburusiya bushobora gutangura gutera Ukraine. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yatangaje kuri televiziyo ejo ku munsi wa mbere ko uwo munsi wa gatatu uzokwitwa umunsi w'ubumwe. Perezida Vladimir Putin, mushikiranganje wewe w'imigenderanire hamwe n'uwo kwivuna abansi bashikiriza amajambo atanga icizere ko hagiye kuba ituze. Ariko ubushikiranganje bwa Amerika bwo kwivuna abansi bwavuze ko abasirikare b'Uburusiya bo babandanya biyongera ku rubibe na Ukraine.
Muri Afghanistan abatalibani bavuze ejo ku munsi wa mbere ko bagiye kongera kwihweza neza politike yabo na leta zunze ubumwe za Amerika, kiretse Amerika yisubiye ko ku ngingo yo gufata amatungo y'ico gihugu ikayashumbusha abagize ingaruka z'ibitero by'iterabwoba mu 2001 muri Amerika. Perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika Joe Biden mu ndwi iheze yarafashe miliyaridi 7 z'amadolari zegukira leta yahahoze muri Afghanistan. Perezida Biden yavuze ko azoyagaburamwo kubiri, igice kimwe agihe abanyamerika bakozwe ko n'ico gitero, ikindi gice gitangwe nk'ifashanyo kubahohotewe n'intambara ihitiye muri Afghanistan. Iyi ngingo ya Amerika yarashavuje abategetsi b'abatalibani, aho bavuze ko ubwo ari ubusuma kandi ari ikimenyetso cy'uko Amerika iriko isubiza hasi icubahiro cayo. Leta nshasha y'abatalibani muri Afghanistan ntiremegwa n'igihugu na kimwe kubera hanini yagirizwa guhungabanya agateka kazina muntu ku rugero rurenze. Ariko naho biruko, Amerika ivuga ko iriko irarondera inzira yo gufasha abanyagihugu ba Afghanistan. Presidansi ya Amerika White House yavuze ko Perezida Biden ariko arondera uko azotanga imiliyaridi 3.5 z'amadolari muri ayo mafaranga yafashwe kugira azofashishwe abanya-Afghanistan. Urakoze Aloyizi Bigirimana. Mukomeje kumva radio Ijwi ry'Amerika umvikanira kuri FM 104.3 mu Rwanda. Mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mushobora kandi kumva ibiganiro byacu muciye ku rubuga rwa internet kuri wa@radio.com no ku mbuga za Instagram, YouTube na Facebook. Adresse yacu ni VOA radio yacu. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kwijwi rya Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu, kuva isaha 7 gushika isaha 7:30 z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Duhere mu Bufaransa kuri wa kabiri urukiko rusheshe imanza rurafata icyemezo cya nyuma ku rubanza rw'iraswa ry'indege wahoze ari umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Juvenal Habyarimana. Iyo ndege yarashwe ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 1994. Toma Kamirindi. Ku itariki ya 21 y'ukwezi kwa 12 mu 2018 abacamanza bakuru y'urwego rw'ubugenzacyaha rwo mu Bufaransa, juge d'instruction mu gifaransa, bafashe umwanzuro wo gufunga dosiye bavuga ko badafite ibimenyetso bifatika ku baregwa 9 bo muri FPR Inkotanyi. Basobanuye kandi ko anketi zabo zabangamiwe cyane n'ubuhotozi n'izimira bidasobanutse by'abatangabuhamya no kwivanga mu kazi kabo k'inzego badasobanura. Mu kwezi kwa 7 2020 urugereko rw'ubugenzacyaha rw'urukiko rw'ubujurire rw'i Paris narwo rwemeje icyemezo cyo ku itariki ya 21 y'ukwa 12 2018. Imiryango y'abaguye mu ndege ku itariki ya 6 y'ukwa 4 1994 i Kanombe ya Kigali bajuririye urukiko rusesa imanza, ari narwo rwego rwa nyuma rw'inzego z'ubutabera z'Ubufaransa. Rwasuzumye ikirego cyabo ku itariki ya 18 y'ukwa mbere gushize. Urukiko rusesa imanza rushobora narwo kwemeza ko dosiye ifungwa. Icyo gihe ibya nketi byaba birangiye burundu. Rushobora kuvuga se ko dosiye ikomeza ifunguye. Ubwo rero bwo dosiye yasubira mu rwego rw'ubugenzacyaha. Nk'uko ikigo ntaramakuru AFP cyo mu Bufaransa kibisobanura, iki cyemezo kibaye gishobora gusubiza irudubi nanone umubano wa Kigali na Paris. Iyi dosiye yatumye u Rwanda mu 2006 rufunga ambasade y'Ubufaransa i Kigali, rwirukana n'abadiplomate bayikoreraga. Ibihugu byombi byongeye gusubukura umubano nyuma y'imyaka 3 mu 2009. Nongeraho ko Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa yasuye u Rwanda mu kwezi kwa 5 umwaka ushize, yemeye uruhare rw'igihugu cye muri jenoside abaye mu mwaka w'1994 ku kuba Ubufaransa bwarashyigikiye leta yakoze jenoside ikirengagiza imiburo y'ubwicanyi bwendaga kuba. Tugume ku
amakuru ku Rwanda. Abagize imiryango ine yo mu Bweye yakuwe mu byayo n'ibitero by'umutwe w'inyeshyamba za FLN barasaba inzego z'ubutegetsi kubagoboka zikabashakira amacumbi. Baravuga ko bamaze hafi imyaka 3 babayeho nk'impunzi nyuma yaho inzego z'igisirikare cy'u Rwanda zibategetse kuva mu masambu yabo ku mpamvu z'umutekano. Inkuru irambuye Temistocle Mutijima. Abatuye izo ngo zose uko arenye bari batuye mu mudugudu wa Rwamisave w'akagari ka Nyamuzi ho mu murenge wa Bweyeye. Bavuga ko nyuma y'ibitero byabo bita Interahamwe byabaye mu myaka 3 ishize batarabona aho gukinga umusaya. Mukecuru Leo Kadiyabondo na mugenzi wa Anita Nyirarekeraho bari mu bavanywe mu byabo icyo gihe. Interahamwe ziraza ziradutera mu mudugudu wa Rwamisave. Abasirikare rero baje mu gitondo basanga turacyariho, baratubwira ngo nituhaguruke tuve mu ngo ngo tugende tujye mu mudugudu wa hano ku Gikungu. Ariko noneho tuhabura icumbi, tubanza ducumbika hano hino mu mudugudu wa Rwamisave n'ubundi aho twari turi. Ziranga zirahadutera, tuza nyine mu mudugudu wa Gikungu. Baratubwira ngo nitugende ngo turebe aho ducumbi ngo bazatugwanaho. None twarategereje nyine turaheba. Ubundi ku mwuzukuru wanjye nanjye kandi we yizaniye n'umugore, ubu nanjye ntaho nsingiye kandi ndi mpfakazi, ubu ndahandi ku gasozi. Uretse kwimuka muri ayo masambu, abo baturage bavuga ko babujijwe gusubira kuyahingamo mu gihe umutekano utaramera neza. Abo bataka ikibazo cya mikoro make bavuga ko kuva bavanywe mu byabo kugezana n'ubu nta bufasha barabona. Turacumbika mu baturage, ntabwo bigeze baducumbikira leta. Nta muntu ya leta yacumbikiye. Nukuri tubayeho nabi pe. None se ko tutagira inzu, n'abafite umurima yenda bavuga ngo banagira iyo mirima bakagira ko bagurisha, ariko nta naho babona bene imirima. Usanga bavuga amafaranga menshi cyane, ugasanga ngo yagasambu utashiramo n'ingarani ngo ni 500. Kugeza ubu icyizere abo bagiteze ku kuba bagurisha ayo masambu bagashaka ko hari ahandi baguraho gutura, nubwo kuyabonera abakiriya nabyo bitoroshye. Bagasaba inzego z'ubutegetsi kubashakira nibura amabati yo gusakaza, nabo bagashaka uko birwanaho. Yewe nabasaba nk'amabati, nkaba nifitiye akarima, nkaba hari igihe nakagurisha nanjye nkabona akabanza hano, ubundi ndacumbitse, mbona ndi umucumbitse, ubundi mu nzira zibiri. Ariko rero nubwo ndi mu nzira zibiri nzagira ahomba nanjye. Waduha nibura amabati kubera dufite nyine ayo masambu yacu. Genda ufite uko yagira ubushobozi yagurisha, ariko nta nabahemera kuhagura kubera ko n'ubundi nta n'icyo bahakoresha. Nta muntu n'umwe uhaba. Mu gihe aba baturage bemeza ko bavanywe mu byabo n'ikibazo cy'umutekano muke waterwaga n'ibitero by'inyeshyamba, ubutegetsi bw'ibyo burabihakana. Bwana Ndamyimana Daniel utegeka umurenge wa Bweye yavuga ko abo bimuwe kuko aho bari batuye hari hahanamye cyane ari mu manegeka. Icyakora kizeza ko ku bufatanye n'ubutegetsi bw'akarere harimo gushakwa aho iyo miryango yatuzwa. Twari twagerageje wenda kureba imibereho yabo, ariko mu by'ukuri ubu ntago navuga ko ari ikibazo cy'abasirikare, ahubwo ni ikibazo cy'ubutaka ubona buri mu manegeka. Hamwe n'ubuvugizi twari twakoze ku karere kari kamaze kubona aho gashobora kuba kabimurira mu mudugudu wa Bunyagiro. Wenda ntekereza ko kiri gushakishwa ari ingengo y'imari, kuko n'imirima yamaze kuba identifiye, ubutaka bwamaze kuba identifiye. Igisigaye nuko akarere kakomeza gupushinga tukareba ko byibura ubwo butaka twabonye muri Bunyagiro ushobora kuba bwaboneka abaturage bakababonaho aho bubakirwa. Nubwo uyu muyobozi w'umurenge atemeranya n'abaturage ku mpamvu zo kuvanwa mu byabo, aho bari batuye muri Rwamisave harimo hakunze kwibasirwa n'ibitero by'inyeshyamba za FLN. Igiheruka gutangazwa n'igisirikare cy'u Rwanda nicyo mu ijoro ry'uwa 23 rishyirwa 24 w'ukwezi kwa gatanu mu mwaka ushize w'2021. Icyo gihe umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Colonel Ronald Rwivanga yemereye Ijwi ry'Amerika ko igisirikare cy'u Rwanda cyasakiranye n'abarwanyi bagera ku 100 b'uwo mutwe binjiye ku butaka bw'u Rwanda bavuye mu kibira ku ruhande rw'u Burundi. Ingabo z'u Rwanda zikabicamo 2, abandi bagahunga basubira iyo baturutse bateshejwe imbunda, amasasu n'ibindi bikoresho bya gisirikare. Uretse imiryango yagizweho ingaruka zo kuba ubidafite aho gukinga umusaya muri uyu murenge wa Bweyeye no mu bindi bice byibasiwe n'ibitero bya FLN mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'u Rwanda, hari abangirijwe imitungo, abasahuwe imyaka n'amatungo mu gihe cy'ibitero byazo. Mu rubanza rw'abahoze ari abarwanyi b'uwo mutwe ubu rugeze mu bujurire mu nkiko zo mu Rwanda, kuri bake bashoboye kuregera indishyi baragaragaza kutanyurwa n'iz'urukiko rwategetse mu iburana ku rwego rwa mbere. Temistocle Mutijima, Ijwi ry'Amerika mu burengerazuba bw'u Rwanda. Ijwi ry'Amerika ku bufatanye na Flash TV yo mu Rwanda izajya bagezaho ikiganiro bungabunga ubuzima. Ni ikiganiro kibakangurira kwita ku buzima n'imibereho yanyu ya buri munsi. Ni buri cyumweru saa 11:15 no kuwa kane saa 12:15 ku mugoroba kuri Flash TV.
mwakurikiye icyo kiganiro ku mbuga zacu zitandukanye zirimo Facebook na YouTube kuri radiyo yacu VOA. Turabaranditse. mukomeje kumva radio ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'ikinyarwanda. Muri Tanzania abarundi bagera kuri 350 bari barahungiye muri icyo gihugu kuri uyu wa kabiri barasubira mu Burundi. Umubare w'abarundi basaba gutahuka ku bushake uragenda ugabanuka. Baravuga ko babona amakuru ajyanye n'umutekano atabahumuriza. mu nkambi ya Nduta, James Jovin. Mu bitigiri dukura seri uyu munsi wa kabiri hitezwe gutahukanwa imiryango 68 igize abantu 340, ariko abari ku gihangare barindiriye kuzotahukanwa imiryango 8 igize abantu 46 gusa, bose hamwe n'abiyandikishije kuva mu mpera z'umwaka uheze. Mu kahise imodokari zishika 7 zahora zitahukana impunzi zirenga gato 450 burindwi, ariko ubu hasigaye hagenda imodokari imwe gusa, kandi nayo ugasanga ntiyuzuye neza. Benshi mu bari biyandikishije ku bushake bwabo barahinduye umugambi wabo wo gutaha nyuma yaho bumva utunenge twinshi mu gihugu c'amavuko bijanye n'umutekano muke ubarizwayo. Mu bitigiri dukura mu biro by'uruja n'uruza muri komine Kibondo, abarenga gato 2500 barahunguka bakongera bagahunga buri mwaka nyuma yaho basanga ico bahunze kitarakemuka. Gusa bahura n'ibibazo bikomeye kubera atamakarita baba bafise yo ko ibiribwa, bigatuma baba mu buzima bukomeye. Bamwe mu bahaye ikiganiro ijwi ry'Amerika bavuga ko injyane z'amatongo, ivya politike, imigwi y'abitwaza ibigwanisho n'ubwicanyi bwama bwavuzwe mu Burundi ari bimwe mu bituma batiyumvira gutaha muri iki gihe. Jewe ntabanga icyatumye mpunga no kubera mu Burundi hari ingorane nyinshi, kandi jewe ntari mfise ahomba bivanye n'ingaruka z'amatongo, injyane z'amatongo y'umuryango. Hanyuma rero bikaca bituma bampiga nkahunga, kuko naramaze guhunguka ndabona ingene abantu bakuye 72 muri Tanzania bababesha ngo amatongo yabo ariho, ingene birirwa baraja muri sentare, baja muri sentebe baca imanza z'amatongo bidashoboka, abandi bicana, abandi baterana amagrenade ku matongo. Iyi njuro igira gatatu mpunga, natangwe guhunga nkiri muto, ndahunguka 13 byitwa yuko habonetse by'amahoro subira guhunga mpungira mu Rwanda 13 nyene, none 15 ngarutse none ubu nasubiye guhunga, kandi nsaziye mu gahinga, abana barananiwe no kwiga, barananirwa n'ubuzima, tuguma duhunga ntitwicara. Kenshi umwidogo ni mwinshi ku mpunzi zo mu nkambi za Nduta na Nyarugusu yuko leta ya Tanzania yama yatanze ibihano bikomeye kugira biyumvire gutaha ku bwinshi naho ico bahunze kitarakemuka. Kubw'iyo mpamvu izo mpunzi zisaba ishyirahamwe mpuzamakungu gita ku mpunzi HCR cyo kimwe na leta ya Tanzania gukurikiza amategeko agenga impunzi no kubandanya iha ubuhungiro impunzi zose zibona yuko icyo zahunze gisa nk'ikitarakemuka. Ariko icyo dusaba amakungu, tugasaba na leta ya Tanzania, tugasaba na HCR ko bogerageza bakadufasha abantu batifuza gusubira mu gihugu, kumbure umutima wabo utaratekana kuko babonye byinshi, kuko abantu baguma bahunguka babwiye ngo namahoro bakagenda, mugabo budakeye na kabiri bakongera bagahunga, bakagenda bati ibintu mu nzira, basubira bati ibindi mu nzira, baza bararushe, bakaraba abo bantu bamaze kuruha bakabafasha, tukarindira ivyo Burundi. Umunsi Imana yavuze iti amahoro arabonetse, canke kira gihugu Imana ikagikosora kikaba neza, bashobora gutaha mu mahoro, atari uko twotaha tumanje gusunikwa. Ivyo si vyiza, turasabye amakungu yaturabira ivyo bintu. Icyo twosaba UN na leta ya Tanzania nuko yo twiyumvira ko nk'impunzi, kuko natwe turi impunzi, barazi ubuzima bw'impunzi gene bumeze. Mu bitigiri vya nyuma biheruka gutangwa n'ishirahamwe mpuzamakungu gita ku mpunzi HCR itariki 31 y'ukwezi guheze, impunzi z'abarundi zisigaye mu nkambi ya Nduta ni 77,160. Nyarugusu hasigayeyo 49,968. Ikambi ya Mutenderi yo yarugaye Burundi nyuma yaho abarenga 19,000 bari basigayemwo bimuriwe mu nkambi ya Nduta. Kuva mu nkambi ya Nduta iri mu gihugu ca Tanzania, James Jovini kubwijwi ry'Amerika. Ikibazo cy'impunzi kandi kiravugwa muri Republika ya Demokarasi ya Kongo mu karere ka Nyiragongo.
Birungo mu mujyi wa Goma. Impunzi z'abarundi n'abanyarwanda zihari baravuga ko babangamirwa ntibabone imfashanyo uko bikwiye, kimwe n'ibindi ibibazo by'impunzi bibabangamiye. Goma, Ali Darius Asanka. Izi mpunzi twavuganye nazo zatubwiye ko ubuzima zirimo butari bwiza kuko ziri kubura aho zirara, kurya bikaba ari ikibazo, kandi aho bagerageza kujya gushakisha uko babaho bahura n'izindi ngorane, kubitwa, gufatwa ku ngufu n'imvangura, kandi ishyirahamwe rya HCR niribatabare. Uwitonze Fura yageze muri Kongo muri 1994 aturuka mu Rwanda. Ngiye ku bwanjye mbonye ka violence ubwa mbere za kubyara umwana w'umuhungu kuko nta shori yo nari mfite niyi nimwe kuko nta hepfo ntaraguru, twarirutse tugerira hepfo itingitingi. Umubyeyi wanjye yapfuye 94, papa mama twarajyanye yagezeyo nawe turangizanyije imyaka 6, nawe arapfa, ugumiza kubaho nabi, inahambayeho kubwo kwikorera imizigo. Bise ubuzima bwo turi hino ni ubuzima butari bwiza. Ubwo rero tugiye kubabwira nta kintu cyo batumariye. Ndangije amezi 3 n'ibyumweru 2 ndi hanze. HCR yahise mbwira ko mbega nta musada n'ubu na gumwe izaza kumfasha. Habimana Sebihogo ni umurundi wageze muri Kongo muri 1993. Aravuga ko mu ngorane bahura nazo harimo kutabona ifashanyo nke yazoherezwa no kubavanga mu nkambi n'abatari impunzi. Arongera ko batanze raporo kuri HCR na guverinoma ariko nta gisubizo bari babona. Twebwe nk'impunzi z'abarundi ziri ngaho Goma twahaye amakungu abategetsi ba Kongo, abategetsi ba HCR, ba CNR n'abandi bose, ariko nta nyishu twize turonka n'umunsi n'umwe. Hano hari ingorane imeze uku muri base zone y'abarundi ngaho, abakongomani banenga 90%. Bazanywe n'amabiro babashira muri twebwe, bamaze kubashira mu mabiro baca babagira inshuti zabo cyane kurusha twebwe twari dukwiye kubona izo mfasha. Ikintu cyose dukwiye kuronka nibo bakironka. Imbara amahera yaje avuye i Geneve yo kudufasha, twebwe ntadushikako. Iyo dukoze amatora tabaza abakongomani ko aribo bagira abaperezida bacu kuko nibo benshi muri community bamushira kuko bagaca bamufata bakamukoresha kugira ngo babone ukuntu biba neza ivyaro. Twaratakambye kwisinzima, twabuze umuntu ariyo dufasha. Mu gihe batari badukuramo abakongomani twebwe nk'abarundi ngano muri Goma, nta umunsi nimwe tuzovuga ngo vyumvikane na rimwe. Abazungu buri mwaka bagira bije, ariko twebwe baca ngo bije ni nkeyi, ngo nta mfashanyo turonka. Mwumva twe mushaka twarababwiye ntibashaka kutwumva. Ico kintu nazokora ibishoboka byose murabe HCR y'Igoma nibo badushinzwe cyane. Ikindi kibazo bafite mu makambi mu mujyi wa Goma naho hafi yaho ni indangamuntu n'izindi nyandiko zibaranga. Jean Damascene Nyirarugo ni umurundi umaze imyaka irenga 40 muri Kongo, afite icyo asaba HCR na guverinoma ya Republika. Twarize, dufite ubwenge, dufite ingufu, bakunze kuduha amatitre de voyage. None se nawe bakweretse carte baduha, carte de réfugié. Nishobora kwambuka uje Gisenyi, nishobora kuja Isake, nishobora kukujana Bukavu. Kandi ari carte ya Ministère de l'Intérieur national, ntabwo ari provincial, ariko ntube wayikoresha batureke baduha amatitre de voyage. Ishyirahamwe ry'umuryango wabihumbye ishinzwe impunzi HCR yabye ijwi rya Amerika ko ifite amahame n'imikorere yayo, kandi izi yuko umuntu wese witwa impunzi ajya abona imfashanyo, kandi ikaba ihakana ibyo birego. Jackie Kigan niwe uyobora biro bya HCR mu ntara ya Kivu ya ruguru. Toute personne qui a le statut réfugié est une personne qui est arrivée ici nationale. Umuntu wese witwa impunzi demande l'enregistrement, n'ufite inyandiko zerekana yuko ari we, kandi wageze hano kuri HCR akagera no kuri komisiyo y'igihugu ishinzwe n'impunzi, kandi ni umuntu wese ukurikiranye intambwe zose kugira ngo abone indangamuntu cyangwa inyandiko zimumenyesha. Ngira yuko ntabwo twanga kwandika no kubarura impunzi, kuzi bose bajya babona imfashanyo. Ibarura ryo tujya tubikora des personnes qui sont enregistrées de 3 ans une vérification de la population réfugiée. Gukurikirana n'ubuzima zirimo izi mpunzi zituye mu mujyi wa Goma mu karere ka Nyiragongo, Isake n'ahandi, ziravuga ko zitari kubona akamaro k'ibyo biro bya HCR kuko bitari gutanga inkunga no kuzitaho. Zirasaba ko guverinoma ya Kongo n'abandi bagira neza bafata umwanya wo gutekereza ku kibazo cyazo. Ali
Asanka Darius, Ijwi ry'Amerika. Hano ku Ijwi ry'Amerika tubafasha gusangira ijambo mu gatanga ibitekerezo ku ngingo zitandukanye. Ibihugu bitanu muri Afurika y'Epfo, Senegal, u Rwanda, Algeria na Maroc bigiye gutangira gukora urukingo rwa COVID-19. Mbese uwaguhitisha mu rukingo wafata wahitamo uruhe? Muzakorewe muri Afurika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya, Ubuhindi, Ubushinwa n'Ubwongereza, cyangwa se nta na rumwe wafata? Twandikire kuri Facebook ya VOA Radio yacu. Umunyarwandakazi Isimbi Alliance wamenyekanye cyane muri sinema nyarwanda yagizwe umwe mu bagize ihuriro ry'abambasaderi b'ishami ry'umuryango w'abibumbye ONU bashinzwe amahoro, yavuganye na mugenzi wacu Tim Harris Ishimwe amubwira uko yiteguye kurangiza inshingano ze. Biroroshye cyane kuko urabona ibintu tuba dukora ni ibintu bitanga message, ushaka gufasha umuntu mu myumvire, like ugahindura nyine imyumvire y'abantu mu buryo bwo kubazanira amahoro. So ni ibintu byoroshye cyane. Nzakora stories zigamije nyine kugarura amahoro mu bantu, ndetse n'iyindi mirimo nyine yindi itandukanye nzajya nkoresha ibishoboka byose nyine kugira ngo baguhitemo kuba ambasaderi w'amahoro. Hagendewe ku ki? Hari filime nakoze mu minsi yashize nanayitiriye nickname yanjye Alia the Movie. So iyo filime rero yari story nyine yigisha abantu uburyo babana, especially abantu bari married, ku babyeyi bashaka gushyingira abana babo just kubera ko batwise, akumva ko igisubizo ari ukumujyana ku mugabo akamufosinga kubana nawe. So harimo message nyine ikomeye nyine. So nkora screening, nikorera Abuja, screening yari private. So abantu bari bajemo rero bakunze story yanjye, hanyuma bagezaho n'igitekerezo cy'umushinga mfite wo kuzamura imitekerereze y'abagore biciye mu buryo abandi bagore bari successful bazajya baganiriza abantu bakiri abana batoya, abana bakizamuka, abandi bamama mbese nabo bagishakisha ubuzima kugira ngo barebe uko babaho. So iyo projet yanjye rero nzajya nganiriza abadamu bari successful, noneho mfashe n'abandi bashaka kuzamuka mu mishinga mito. Wigeze urota kuzagira inshingano nk'izi mu buzima? Ntabwo beshye rwose Mana, ntabwo nabirose pe, ntabwo nabirose. Kwa kundi nyine umuntu ikintu kitantunguye kirimo, urabona kuri iyi si twese tuba turi abambasaderi b'amahoro. Umuntu nubwo ataba ari ambasaderi w'amahoro muri Loni, aba ari ambasaderi w'amahoro nk'umuntu nyine wemera Imana, kandi wemera ko Imana iko amahoro nayo atangwa n'Imana n'abantu bayizi. So nari nsanzwe ndi ambasaderi w'amahoro, ariko kuba ambasaderi w'amahoro ku isi muri Loni ni ikintu nyine ntigeze ndota. N'ubu mba numva nyine ari ibintu birenze ubwenge bwanjye. Iyo umuntu akureba abona ukiri urubyiruko, ni iki wabwira urubyiruko rungano rwawe muri kano kanya? Ikintu nabwira urubyiruko rungano rwanjye ni uko nta kintu gishobora kuza ngo kigusange aho ngaho uri, nta kintu uri gukora. Ikintu cyose kigusanga iyo wagiye, ntabwo cyagusanga mu nzu mu buriri uryamye. Ntabwo nyine ugira ikintu ukora kugira ngo ugere ku kindi. Ni iki uzashyira imbere muri kano kazi ku buryo umuntu wari usanzwe akuzi muri sinema nyarwanda azavuga ngo Alia Cool ni ambasaderi w'amahoro? Ikintu nzashyira imbere kandi natangiye no kugikoraho ni kuzamura imibanire myiza mu ngo, no kuzamura icyizere ku bana b'abakobwa bashaka kuba bahura n'ibibazo byo gutwita abakiri batoya. Nibyo nzibandaho cyane ahanini, ibintu birebanye n'abari n'abategarugori. Isimbi Alliance wagizwe ambasaderi w'amahoro Muroni, ndagushimiye cyane ku mwanya wahaye Ijwi ry'Amerika. Yego murakoze, kandi nishimiye no kuganira namwe cyane. Washington, Ijwi ry'Amerika. Iyi tariki ya 15 z'ukwezi kwa kabiri ni umunsi mpuzamahanga wahariwe kuzirikana ku ndwara ya kanseri ifata abana. Buri mwaka bagera ku 50,000 iyo bipimishije bayibasangamo, ikaba ari nayo ndwara yica abana benshi ku isi. Akenshi biterwa nuko abaganga bibanda kuri kanseri mu bantu bakuze bakibagirwa abana
n'abangavu kimwe n'ingimbi. Mwebwe mwese mukurikira ijwi ry'Amerika hamwe na Mukubiri ya Baro wafashe kubagezaho aya makuru, mbifurije umunsi mwiza. Dore umugani w'uyu munsi: ubwenge buhera ubundi umuntu abwibuka ajya gusaza. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana. Ababyeyi babyaye mugaheka, tubifurije amahoro n'imigisha, nk'aho muri hose ku isi dore intashyo ibagere ku mutima, tubifurije kuramba.